Sérðu þykktin á kvikindinu? Já. Það er ekkert farin að þynnast. Nei. Sérðu hvað hann er... Ha? Þetta er alveg... Þetta er svakalega bolti. Hvað hefur þú segið hann sé? Svona 18 pund, 17-18. Já, trúi því. Ha? Þetta var náttúrulega bara... Þetta var náttúrulega bara rugg. Svo að menn sjáu nú hvernig veðrið er hérna, þá er maður hérna bara á spottanum. Þetta er fínt fluguna. Þetta er nú ekki merkilegt apparat sem að hérna gein við. Hún er ekki að réttast út. Jú. Engum mátt muna. That's it.